Kecek. Allah. Baa lah padusi ko, ko main putuih-putuihan se jo, kecek layang wak sadiah juo. Minyak Honda abih, pitih abih. Padahal kan awak yang acok dibayianyo makan. Pasti si cewek ko mandang fisik ko mah. Dek a. No, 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 no. Baa kok tambah manangih? Jadi giko, Bang. Awak ka diputuihan gara-gara. Jadi lanjut dulu. Lah, cukuik lah. Oh, mode tu caritonyo. Biaso tu nyo, urang kini emang banyak mandang fisik. Harusnyo urang mandang fisik tu pacaran jo lauak. Hah, baa tu, Bang? Kan lauak banyak fisiknyo. Lauak. Melah wak isian minyak GB ah. Hah, serius, Bang? Iyo, kebetulan rasaki wak alun balabiah hari ko. Kok alun balabiah, manga baian wak? Kan berbagi ndak harus kayo. Deh, makasih, Bang, ah. Iyo, samo-samo. Kebetulan Pertamina kini sadang ado promo. Hemat dahsyat Rp300 per liter untuk pembelian Pertamax, Pertamax Turbo, Dexlite, dan Pertamina Dex. Asalkan pakai aplikasi My Pertamina. Tuh, hemat kan? Oh, gitu, Bang. Jadi ndak paralu ribet-ribet bawa piti cash ka SPBU doh, Bang. Cukuik pakai gadget se. Iyo, gara-gara promo hemat dahsyat ko, awak bisa mambalanjoan GB cemilan tadi. Wih, mantap, Bang. Yo sanang urang kalau bali minyak di SPBU ko yo, Bang. Terima kasih banyak sakali lai, Bang, ah. Iyo, samo-samo. Eh, tunggu lu. Takana dek wak, kok elok bana abang ko ka wak, mambalian wak cemilan, mandangan wak curhat, bahkan sampai mambalian wak minyak. Eh, baa GB ko. Kan awak baradiak kakak mah. Eh, lupo wak kalau wak punyo abang. Eh.